paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mabalin ka diti dumawat iti tinapay mo. Mabisinak unay. Ha? Asino ka? Apay nga da ka dito'y barangay, May. Siyak ni Ana, Nana. Tinapay mo man. Umunag ka. Tadamot na ba ti ama ka ni Dya kusina? Umay ka ta pakanin ka. Agyaman ak unay, Nana. Pasensyan mabisinak namin unay. Ay awadan yaman na. Umay ka, taag sarita taman di kaunag. Kabayatan ti panangan mo. Maray, asino jay babae ijay kusinam, natanawak di tarwangan. Ay, jak amaw, mabisayin iso pinakan ka. Ay saus, nagturod kan anang paunag iti istranghiraw, adi mo amaw, no nasaya at wano saan. Maasyanak unay kankwana. Idi ibaga na amabisin unay. Ay, saan kun pinanunot no dakas, wano saan? Day tatibidot mo, Maray. Kasano nga'y no agpampamarang lang. Agpampamarangan niya? Anya, ti kayat mo asawan. Amangan numan agdakdakas. No nga'y agtatakaw, katakawan na ka. Ay, yan adayong kumaapaw. Ay, sapay kumata saan? Adaw ti kakasta, Maray. Konam at tulungam, ngam pagaramidan na kagayam iti saan arumbang. Ay, saan ko anapanunot dayta, Maray? Timang tulong kan ko na, tim mo na anapanunot ka. Maray, naggapu kasamot di taayan ni Mari Kwanang? Wan, Maray, ngam addasan anasaya at anapasama. Ha? Anya ti saan anasaya at anapasamak ako nam? Adda simbang bay di nga estranghiraw. Pinaunag na kidin pinakan. Anya? Ay, nungay managdakdakas di babae. Day tang raw timbaga. Ngam di nakmatin kan kano ti kumarita. Anya ay tinaknakan di kumarita. Di man la nagamak nagpaunag iti dinamam mo. Ay, siyak pa'y din ti madanagan iti kumarita, Maray. Ay, mapanak tuman ijay. Takita ti ibagbagam nga estranghero. Ingka, tabagbagaam ti kumarita. Kita numakapanak, kalpasan ti panagsagad ko dito'y arubayan. Nangag ko ti saritaan nyo kininana to yang antay. Ayunam ka de, ti inaramid ni Mari Kwanang, anak pastrak iti estranghero, ijay balay na. Dipinda iti sitwasyon, antay. Anya adipende iti sitwasyon. Maglanglang kabutbutay, saan ko apastrakain. Angam no naamo akitain, ay katpastraka ka. Di ka man kwarog. Adda naamo ti kita na, ngam dakas gayam ti kaunggan na. Adamot na laad. Wano kaamamak ti rupa na. Angam nadalos ti kaunggan na. Balasang nga tadya ganggan na tuno ba kahit? Amangan met no baak akasken ka. Nyanti mait. Baak ko na napay mait. Sa anak pa'y mutama ko na baak Kun kunaklang met di ka man lamara bakay. Nagturod ni Mari Kwanang anang pastrak iti estranghero iti balay na. Natar siguro ti estranghero, iso anay ayaw. Babae ti kunkunak nga estrangheraw. Idi nakita kakasla na bambanaw. Ha? Nabanbanag? Mga nagnag na. Iso ako naman nabanbanaw. Amo pa yan. Basta nakita nga day kusina ni Mari Kwanang. Di na magkuno asino. Kat kuna ni Mari Kwanang adi na amamaw. Di na amaw ng pinaunag na. Pangay. Jak amo Mas daawak man iti dayjay ako maray. Kasla lang ala iti bataw nga intok-tok na iti ulo na. Nukas tati naramid na. Ay nasaumon ba daw? Amangan no agbalain aparikot na ti babaay.
Wala ti dinar aramidin mo, da baak. Ngaruda, masigurado nga babawin to iti panang padagos na iti babae at di na mo't amaw. Tagaano ka kaday, ading kaw. Ape ana isarong ka, dito'y lugar may. Ilamang na kumanana, naglibas sa kiji balay mi. Ape naglibas ka. Linibasam ka day, dagiti dadakkel mo. Wan, jak ngamin kayat ti makiasawa iti ibagbagada apakiasawa. Ha? Ape apilitin da ka makiasawa iti saan mo akayat. Baknang ti kayat da apakiasawa ak alakay, nana. Baknang ka di tilakay, nga ipaasawa daken ka. Wan, isuan na isaruungak dito takayat ko asa pulan ni Lola. Ngamjak amot ni ayan na, nana. Ay, nasingpot ka di, dahi ta ibagbagam alolam. Ay, wan, nana, kay kayat nak ididay jay. Ngam inalanak ni daddy. Kat, ni mamem, ayan na gay. Awanan ni mami, nana. Kwarog, nakitam ka din ti babae nga estranghero. Estranghero? Ay, saan anday? Saan mo't arumrum mo rin di balay ni kagawad? Saan nga ta amadanagan ni Marikwanang itiday di babae? Saan siguro tanong madanagan, di pinagawid na kuman. Ay, jak pa'y ngamin nasango kat tinapan ijay tersena ni Marikwanang. Sigurado amaritis man ti aramiden yaw, numasango yu ti mapanijay tersina na, antay. Di mo ka din nakita, no napanmanad ni Marituyang ijay. Saan, antay? Ay, no makitam alumabas amapan iti tersena, ibagam man kanyak, tamapanak mo. Ana, nagapwam nga rod nga, isakbay ana isarong ka ditoy. Di ta kabangibang a barangay, nana. Gayem ni daddy apada na analaing amakipalot ti ipaasawa na kanya. Ang mga no adadakkel nga utang na, iso akayat na nga ipaasawa ken ka. Ubingak pa'y idiin nalanak ni daddy kini Lola. Kayat ko tiyag sublikin ni Lola, nana. No ubing ka ako nam, idiin panaw na ka ni daddy. Malagip mo pa'y ka diti lugar ken nagan ni Lola. Ay, jak malagip jay lugar, nana. Kat anya nga'y tinagan ni Lolam. Sedes Marcelo, nana. Ay, kasta. Sige. Agpatulong akan ni Kwarog amang birok itinagan a Sedes Marcelo. Nalatak ti Marcelo. Ngam ti Sedes ti saan ko nga amaw. Iso ti ina ni mami, nana. Pero kamanday ti nakasurat anagan, Kwarog. Amagan no anda dito ay buno saan ni Jay Ilay. Anya day ta anagan ay kagawad. Kita akman. Sedes Marcelo. Uy, nalatak anagan ti Marcelo Jay Ilay, kagawad. Lola ti babae nga day di balay. Kaya't nakano ti agsubli iti day ta alula na. Ta impanaw ti sugador nga amana iday. Uy, saan gayam asinsinan na tao ti estranghero iti balay mau, kagawad? Kaya't ko atulungan tayo, taka si Maut. Arigla daw. Ikagumaka birukan day tatao jay ilay. No mabiru kam, matulungan tayo ni Ana. Ana, isarong dito. Simot gayam ni Ana. Nagdwa-dwaan daan ti kananatuyang. Hindi da mo pala ang anak kita. Kat si ate nariknak kan ko, Ana. Awan apulos pa nagdwa-dwak anang tulong kan ko, Ana. Anya jay ko na ni Kwarog, Maray. May sa a Marcelo ti estranghero dito'y balay mo? Inana ti agmarsilaw. Awan gaya man, tanabayagan na pimusay. Kat naranggas ka no ti amana. Iso ang naglibas, kat na isarong betan dito'y kabildatan. Ay, nakakaasimot gayam. Ay, sapay lakumaa. Tamabirukan adagos ni Kwarog ti lula na. Masapol asaan tayo pa'y asasawan nga adda dito'y.
ta ang mga nuumay alaan ti amana nga irresponsable. Ay, saan arumbang nga ipilit na ti anak na nga ipaasawa, iti saan mo't akayat ti anak na. Ay, day tangarod mo ti kunak, Maray. Nang rona ta sugadur mo't alakay, ti ipaasawa daken kwa na. Ay, una yan. Ay, day tati saan nga umno nga aramid tinaganak. Apay apilitin da nga ipaasawa ti anak da iti dinamot kaya. Ay, nagbidot kami magayam iti atap iti estranghero nga adda iti balay ni Marikwanang. Apay, anya ti katatao ti estranghero aya. Awan kanon ti nana. Naulpit ti amana. Kat pilitin na nga ipaasawa iti sugador alakay. Ayun na yung ngay. Dayta klase ti ama. Kasla ilako na ti anak na. Adda kalintigan ni Marikwanang anang tulong iti estranghero. Nasingpa mo ni Marikwana nga. Bagay na, tinagbalin na kagawad. Managtulaw. Wan ba daw? Sapay nagdwa-dwa kami kin ni Maribanang. Timpagarup mi dakas ang naging sasayaa. Kaasi mga rod ti babae. Anya nga tateramiday ni Marikwana. Kumusta ti panang birok mo iti lula ni Ana, Kwarog? Awan ti agnagan iti siday, istada ka nun na panan na. Di katulong dati nang ibagaak iti kadan nga ana dito'y kabildatan. Ay, ikasano ka iti balay ti agnagan iti sidays? Ay, nagdakala balay kagawad. Madlaw nga da mabalinda. Kasta ka day. Nasayaat mo't no makasubli ni Ana iti ayan ti lula na. Tapno saan nga agbalig iti ama na amang ipaasawa kenkwana iti lakay. Wan nga raw kagawad. Alangan na makiasawa iti saan namot nga iayatain. Wen nga rod Rumbang lang nga tulungan tayo ni Ana kagawad. Dito'y barangay ito'y Asimbang Bay. Iso anasken lang nga tulungan tayo. Nay, adamot sumungad ako, Chay. Anya nga tatigagara day ta anak ako, Chay. Amangan no may gumatang dito'y tirsina ni Marikwanang, Maray. Nay, agin inayad mo't nga umasidag dito'y. Urayin tamaan no agsardeng dito'y batog ti tirsina. Nay, nagsardeng mo ti kutsi, Maray. Gumatang laki, day. Urayin ta no dumsag tinakalugan iti kotse. Nay, adaytan, Maray. Inlukat ng ti kutsi. Na, padatamot abakad ti dimsaag, Maray. Bak nang gayam ti apong di estranghero ba daw? Kasano nga, ma'am? Apay nakasaom di estranghera. Adda kami ijay kin ni Maribanang, idi adda nakakotsi anangala iti estranghero. Kasano nga mo dati kaadda ti babae ditoy? Napan kanugayam binirok ni Kwarog ti apong ti babae ijay ilay. Ha? Ay kita man lang. Kasla kakaasi Asimbang Bay. Tagayam baknang. Ingkaripay jay bakit nga agsublintaw. Apay ka nung agsublay? Day tangaraw ti saan ko amaawatan. Basta day tamo timbagan na. Uray lagsangit jay bakit iti ragsak na. Idi nakita na ti apo ko na. Inalan jay bakit ti apo ko na ijay balay ni Marikwanang. Ay, kasta ka day. Idi napanak ijay balay da. Insurat ko ti address tayaw. Isungay may ni apong naabakait. Ay, nailuyos kami pa'y anagsangit. Idi agin narakop da nga agsangsangit. Oy, dapay gayam drama na pasama kidi nagkita dagiti agapaw. Ay, pudno day ta, Kwarog. Ay, adalakit di itedda ka ni Marikwanang. Itedda? Imbagada ka di nga da iteddaan tay. Saan mo't kit day? Angam ko na ngamin jay bakit nga agsublinto ka no? Adala ka nung ngamin importante nga asikaswan na. Kasta ka diyan tay. Ay, nagasat nga rod ni kagawad no kasta. Sapay sa balit ti atap mi kan ni Marituyang. Idi pinastrak ni Marikwanang ti babae. Ijay balay na.
Saan ka di pa'y nagsubli ti apong ni Ana, Maray? Ha, awan pa'y maut, Maray, apay aya. Amangan no may nakaikan iti gungguna, Marikwanang. Gungguna? Sa anak mo ta dumawat iti gungguna, Maray. Umanayan natulungak ti maysa nga kasapulan iti tulong ko. Kuna ni badung kaw, abagay mo tinagkagawad, tama nagtulong ka kanaw, Maray. Ay, saan mat agapaw, takagawad iso at tinulungak. Uray sa anak akagawad, no da sumangba iti balay ko ang mabisain, pakadag. Iso siguro nasaliwanwan ti biyag mo, tama nagtulong ka, Maray. Nagasat kumakad, tinagbalin nga asawam, no adda nangarom kan ka. Oy, adda nangarom kanyak, Maray. Ngam saan ko la sinungbatan. Kay-kayat ko ti kastoy, tapno awan parikot ko. Nadalugan na sumungad, kagawad. Umay siguro bumatang Adaytan. Nana kagawad. Ha? Idiskargada dagito'y groceries ito'y. Apay dagita groceries. Istak ni Lolak dagita iti grocery na. Mapan kami ngaminan ijay abroad. Iso nga itid na kanun kan ka. Tapno saan amasayang numapanawan na nakagawad. Ay, manungay ti bayad dagita. Ay awan ti dakkel agatan pagbayad ko. Awan bayad na kagawad. Daytoy ket subalit lang iti dakkel at tulong mo kanya. Ay ngam, nagdakkel ngay dayta supapak na. Ngam may mayat ka no apakairanudam. Ngam ti madadael no makapan kamin ijay abroad. Impag nangaminan ni Lolak dagiti papeles ko. Dandani kamin ang flight kagawad. Kasta aya. Ay, no kasta. Ay, agyaman ako na, ay ana. Dakkel atulong da ito'y iti tersinak. Sapay, hijak pa'y makasakada. Tadimot agbayad nga ro dagiti nakautang. Anya day tamay sa karton nga awit mo, kwarog. Win nga agpaiso, kwarog. Anya day ta, madlaw anadagsan Marigatan ka pa, mga way. Inted da kanya, gaputanapan ko kano binirok ti apong ni Estranghiraw. May sa pick-up truck ti inted da kini kagawad. Ha? May sa pick-up truck? Ay, sus! Naggasatan ni Marikwanang! Win nga, Rod. Ay, mayat gayam ti tumulong, taad da bindisyon asumang bahay. Good job, kagawad Kwanang. Saludo kami kanka. Ala sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jun Rem. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.